Vollil käib jõuluvana. Ühel päeval, kui õues oli juba väga palju lund ning isa ja ema olid ostnud koju väikse kuuse, oli Voll nohu. Ema arvas, et Volli peaks nohu pärast koju jääma. Las laps puhkab, siis saab lasteaia jõulupeo ajaks terveks. Oli ka isa nõus. Kui isa ja ema tööle läksid, jäi Volli veel natukeseks ajaks voodisse lesima. Aga ta ei viitsinud eriti kaua lesida, sest voodis lesimine oli väga igav. Volli ronis voodist välja, käis pissil, pesi käed ja hambad puhtaks, pani riidesse ning läks kööki. Ema oli lauale jätnud kogukese, ühe keedetud muna ja väikese kukli. Poiss sõi need kõik ära, jõi meega magusaks tehtud piparmünditeed peale ja pärast seda hakkas tal jälle igav. Siis läks ta akna juurde ja vaatas õue. Kogu linn olid täiesti valged, isegi vanalinna tornid, mis toaaknast paistsid, olid peaaegu täiesti valged. Volli muutus väga kurvaks. Küll see elu on igav, mõtles ta. Kui oleks lund sadanud, siis oleks saanud vähemalt lumehelbeid vaadata, aga praegu ei sadanud isegi lund. Kuid siis tuli talle pähe väga hea mõte. Kui maailmas üldse midagi põnevat on, siis on see kindlasti isa ja ema suures riidekapis, mõtles Volli. Ta teadis väga hästi, et kui isa ja ema tahtsid midagi tema eest ära peita, panid nad selle riidekapi isa vana pika musta mantli taha. Nüüd hakkas juba natuke põnevam. Volli tegi riidekapi ukse lahti, aga ei näinud seal alguses mitte midagi huvitavat. Ühel pool olid ema riided ja teisel pool olid isa riided. Kõige taga rippus isa must mantel, mille isa oli ostnud siis, kui Vollit veel ei olnud. Ema arvas, et selle mantli peaks ära viskama, aga isa uskus, et see tuleb 20 aasta pärast jälle moodi ja siis pole vaja uut mantlit osta. Volli ronis kappi, tõmbas isa mantli kõrvale ja nüüd läks juba väga põnevaks. Mantli tagant paistis suur punane riidest kott, mille suu oli valge paelaga kinni seotud. Volli katsus kotti. Selles oli suur ja kandiline karp. Ta tõstis koti kapist välja, sidus paela lahti ega osanud öelda muud kui äge! Kotis oli auto. Ja mitte tavaline auto, see oli väga suur raadioteel juhitav auto. Puldiga auto, jess, rõõmustas poiss. See on kindlasti seesama auto, mille jõuluvana mulle toob. Nii põnev polnud Vollil kunagi veel olnud. Nüüd oli tal juba väga hea meel, et tal oli nohu, et ta koju jäi ja tal enne väga igav oli olnud. Volli tegi karbi lahti ja kiskus auto sellest välja. Peale karbi oli auto ümber veel suur kilekott, mille pidi samuti ära võtma. Karbi sees olid ka patareid, mille Volli pärast väikest pusimist õige koha leidis. Siis võttis ta puldi kätte ja tundis, et tema käed värisevad natuke. See oli tõeline põnevuse värin. Volli vajutas parema käe pöidlaga puldi kangi ja auto sööstis nagu pöörane suurde tuppa. Puldi keskel oli rool ja seda keerates sai autot juhtida. Ja kui kangi enda poole tõmmata, hakkas auto kohe tagurpidi sõitma. Volli sõitis autoga kohe kõik toad läbi. Siis ehitas ta diivani peale raamatutest ja diivanipatjadest hüppemäe. Kui auto diivani seljatoe pealt suure hooga sõitma hakkas, lendas see nagu Marko Märtini ralliauto läbi õhu ja prantsatas teisel pool diivanilauda otse televiisori ees maha. Kuna auto oli päris suur, istus Volli nüüd ise sellele peale ja vajutas kangi. Auto hakkas sõitma ja kui ta jalgadega hoogu andis, sõitis see juba päris kiiresti. Poiss vuras oma autoga kööki, tegi seal edasi-tagasi nõksutades paar ringi ning otsustas siis isa ja ema tuppa tagasi sõita. Päris kohale ta ei jõudnud, sest vahepeal said patareid tühjaks ja kui Volli jalgadega rohkem hoogu andis, kostis autost natuke raginat. Siis võttis ta patareid puldi autosest välja, pakkis need ilusti sisse, tõmbas autole kilekoti ümber, pistis selle karbi kotti ja kotikappi. Siis läks Volli duši alla, sest oli täitsa higine. Paari päeva pärast sai Volli terveks ja läks lasteaeda. Seal oli jõulupidu ja ta sai jõuluvanalt kommipaki. Siis läks veel paar päeva mööda ja saabus päris jõuluõhtu. Keegi koputab, kes see küll võiks olla, hüüdis isa, kui kell oli saanud 7. Isa, ema ja Volli jooksid ukse juurde. Ukse taga kohmitses onu Jaanus, kes oli pannud endale punase mantli selga, mütsi pähe ja pika valge habeme ette, et Volli teda ära ei tunneks. Aga Volli tundis onu Jaanuse ära küll, sest punase mantli alt paistis tuttav ruuduline särk ja ta rääkis onu Jaanuse häälega.
onu Jaanus ütles, et ta tuli majja läbi korstna. Volli ütles, et sellel majal ei ole korstnat ja siis ütles onu Jaanus, et tegelikult tuli ta läbi prügishahti. Volli ei uskunud ka seda, sest sel juhul oleks onu Jaanus pidanud olema üpris räpane ja vastikult haisema. Aga kui onu Jaanus uksest sisse astus, ütles ema hoopis, et jõuluvana lõhnab nagu Hugo Boss. Tegelikult ei huvitanud Vollit üldse, kas onu Jaanusel oli küljes mingi bossilõhn või prügilõhn. Vollit huvitas hoopis see, et onu Jaanusel oli kaasas suur punane riidest kott, mis oli valge paelaga kinni seotud. Kas siin peres häid lapsi ka on? Küsis ta jämeda häälega. Mina olen, kilkas Volli. Ta luges onu Jaanusele Leelo Tungla luuletuse piimasuppist, sai oma kingituse kätte ja hakkas sellega kohe mängima. Kas sa saad ikka selle käima? Uuris isa. Muidugi saan, vastas Volli. Natukese aja pärast hüüdis poiss isale. See ei tööta, see on vist katki. Ei saa olla, see on ju täiesti uus. Ei uskunud isa. Isa istus põrandale, võttis suure puldiga auto endale sülle ja hakkas seda uurima. Patareid olid õigesti sees, aga auto ei teinud piuksugi. Kui isa auto tagurpidi pööras, märkas ta, et esimeste rataste juures oli paar asja katki ja 2 vedrud ilmnes oma pesast välja. Nad on meile katkise auto müünud, pahandas isa. Mis rõõmu nüüd sellest lapsel on, kui ta saab jõulukingi, aga see ei tööta. Hea, et meil vähemalt komm ja piparkooki on. Volli tegi kurvana pähe ja oleks hea meelega ka natuke nutnud, aga nutt ei tahtnud tulla. Sellepärast oli ta lihtsalt väga kurva näoga. Ära ole nii kurb, lohutas ema. Isa läheb pärast jõule poodi ja vahetab selle ümber. Õnneks oli isal ostutšekk alles. Ta läkski kohe pärast jõule mänguasja poodi. Alguses müüjad ei uskunud, et nad isale katkise auto olid müünud. Isa oli müüjatega rääkides hästi viisakas ja väga õnnetu näoga ja seletas, et laps oli terve õhtu kurb ja tema jõulud olid rikutud. Lõpuks läksid ka poejuhatajal silmad märjaks ja ta ütles, et võib-olla tõesti sattus kõikide tervete autode sekka ka üks katkine. Aga kuna poes enam täpselt samasugust autot ei olnud, sai isa natuke suurema ja kallima, aga lisaraha temalt ei võetudki. Kui isa uue autoga koju jõudis, oli Vollil jälle natuke aega väga põnev, aga auto peale ta enam ei istunud.